Hola, aquí les presentamos una reseña de una de las piezas artísticas del estado de Sinaloa. En este caso, elegimos la obra Madre Naturaleza del artista Javier Marín, del año 2000. Esta tiene una altura de 2 metros de altura y un peso de 1,5 toneladas, realizada en bronce con técnica de cera perdida y muestra la dualidad del hombre y la mujer. El nombre de esta pieza es Madre Naturaleza, del artista Javier Marín. Representa lo que su nombre indica, contrastando lo industrial y lo artificial con lo orgánico y natural. Está localizada en uno de los senderos en el interior del Jardín Botánico de Culiacán, Sinaloa, y es una de las estructuras favoritas de aquí. Es una pieza de arte tangible, ya que tiene un concepto que hace referencia a las cosas y bienes que pueden ser observados y percibidos con los sentidos, que ocupan un espacio físico y que son de naturaleza corpórea. Es una personificación en arte que se centra en los aspectos vitales de la naturaleza, incorporándola en la forma de la madre, y muchos de los sinaloenses lo observan ya que simplemente representa arte y tranquilidad. La mayoría de gente de Culiacán la conocen o la han visto, ya que casi todos hemos ido al Jardín Botánico donde está su ubicación. Hace poco salió del interior del jardín para estar en el andador exterior y que más personas la disfruten. La idea de sacarla es que más gente la vea. Mucha gente asiste a caminar o a hacer ejercicio, pero no todos entran, explicó Juan Cueto, asistente en el proyecto de arte y arquitectura del Jardín Botánico de Culiacán, Sinaloa.